Bon les gars, on a trouvé un spot un peu dégagé. Je me sens un peu KO. Il y a 2 bois là que j'ai vus qui peuvent me permettre de faire mon abri. Donc on va se postiche ici. Pour la journée, ça va être bon. Faire tout ça sans avoir rien mangé et tout, c'est encore plus dur. Mais si j'y arrive, comme ça, sans rien avoir mangé en état d'épuisement des 7 jours, bah ça veut dire que quand je serai en pleine forme, ça sera 10 fois plus simple.